MP gi fund matau karamna sizinakibagi haibagi matangda RTI tharakliba asigi mathakta MLA gi local area development fund kamdongna sizinakibagi haibasigi RTI thabagi tangai fadabasu lei haina Lok Sabha gi MP Dr. Angomcha Bimol Akoijamna phongdokre wafam masing asi sahitya thopang lop sathau lopna lamdam asigi saknairaba singda yumfam oiraga pangthok lamdam asigi saknairaba singda yumfam oiraga puthokpa Living Legends of Manipur haina mingthonba World Calendar Fongbagi Thoramga Mari Lenana Mahakna Fongdokibani Nitaipa Chutekta Leiba DIPR gi Auditorium da Pangthokpa Thoram aduda Manipur University gi School of Humanities ki Hanagi Din Professor and Aruna Amadi Sathau Loop ki Chief Patron RK Budimantasu Sarukya ki Thoram adugi Kudong Chaba Lauraga Paumi Singna Hangba Wahangi Paukum Piraduna MP Dr. Angomcha Bimol Akoijamna Fongdokibada Mahaki chahi amagi MP fund matau karamna sizinakibagi haibagi matangda RTI ama tharakpa asi afaba khongthangni matang asida hainingbadi chahi amada MP gi piriba fund asi crore mangani haidiba senfam asi Inner Manipur Parliamentary Constituency gi manung chanba Assembly Constituency kuntragani thoigini Amaromda MLA gi Local Area Development Fund na chahi amada lupa crore ani anini Inner Manipur Parliamentary Constituency gi manung chaliba AC kuntragani thoi asigi oina MLA gi Local Area Development ki apunba senfam asi chahida punna crore humfuga mari ni hariba crore humfuga mari asi kadai decision akrabagi haina RTI thabagi tangai fadaba chauna lei haina mahakna haiki MP Bimol na makatana fongdokibada MLA gi Local Area Development Fund asi maram chana amadi kanglon chumna season narabadi lambi fattaba school kaiba mai ising fangdabagi awaba amadi ambulance ki awatpana chingba kaya leiriba asi mankhat pangamgani maramdi thadaragliba senfam asi miyam gini masigisu matakta MP ani amasu leiribani makoigisu fund kaitharaklibani maramaduna makoigi sing adugi fund matau karamna sizinakibagi haibasi khangnanaba RTI thagadabani pumnamak asi oidunasu mahak khaktagi fund kadaida sizinakibagi haina RTI tharakpagi maram chapchana khangi haujikti RTI tharaklabanina mahakna kari taukrabagi haibasi chapchana khangbangam lagani loinana MP amana asigumba thabak kaya paikhatpa yai haibasi makoisu khangbangambagi matakta mamangda leiramba MP singna kari taukibagi haiba khangnabagi tanja amasu piragani haina MP Dr. Angomcha Bimol Akoijamna makatana fongdoki chahi mada MP mada pise crore mangane MLA amamda piri sina crore ani ne so chahi amada MP da manga piri ba same mafam se Inner Manipur Constituency Kendra Kuntrani thoila isida na crore humfu mari ne crore humfu mari che chahi khutingi thadari ne local area development se mafam chana thadara gadi hospital kaire haire de lambi pore haire sum tam na menera di public fund ai pisana te na local area development fund na piresi se ko adina appropriately season ragadi Manipur lambi thong kairoi ambulance waloi school segai belai roi adagi mai gi kari something I ne local area development karor manga changa kai chakren thi reise karor humfu mari kadai chakre wazai kendra sida assembly segment kuntrani thoini karor ani ni karor humfu mari se kai chakre na miyam na ek thigat piraba atop MP na kai kai tawgren thigar se miyam ge thigat pum thok ne madu asi khatan na miyam atop na su na harom na su thar ko isen hena atop da su ko